Hai aphrangsi neli kadokave aphan kardom chepilo, neli helo HS Thanbang, non nangtum kelang bom channel ke HS Thanbang channel, channel pensi nangtum lang bomlo. Lapen neli nanglitum aphan aphrangsi, labangso channel ke-subscribe ta korte lapen neli atum aphan aphrangsi neli ning aklong pen nangtum aphan ning kangsam akardom pajirlo. Lapen first time labangso video kelang bom akorte lapen neli atum alanglitum neli channel ke-subscribe kala atum aphan sitame neli ning aklong pen nangtum aphan tame ning kangsam akardom pajirlo. Lapen nanglitum aphan neli ning aklong pen nanglitum aphan channel rihanlo. Labangso channel nanglitum ning samjin pen neli channel HS Thanbang labangso channel nanglitum subscribe tha. Lam kam don tame nanglitum chingki chethan ponlongpo. Lasi non abang pini arni neli nanglitum aphan, nanglitum aphan labangso video kepenai abang ke lapu-anlo. Neli HS Thanbang pu YouTube channel neli kabanai jodi pilo lapen penang an amonit atum labangso HS Thanbang channel along pen penang an mesen mesen a-knowledge anglonglo lapen anpar sitame ke throng le pin penang aso tame theklonglo. Sitame neli labangso HS Thanbang channel labangso introduction neli pipila. Lasi neli labangso pini arni abang ke nelitum aphan HS Thanbang channel labangso alam than pasi chingna. HS Thanbang lake thangta kali, HS Thanbang lake neli men aphan. H mane Hun, D mane Dor, S mane Sing, labangso Hundor Sing, Thanbang mane teacher. Hundor Sing teacher aphansi neli bonai dam. Labangso Hundor Sing labangso channel along nanglitum aphan kadokave aphan Karbi Anglong arat atum aphan neli kethan aphansi neli labangso HS Thanbang channel banailo. Neli labangso channel neliphan neli kebonai pon ke neli channel HS Thanbang channel labangso aputhak nelitum aphan paklang keremlo. Lasi labangso aputhak neli nelitum aphan kethan ponji alam dolang. Lasi nanglitum labangso video kecheng pen kejut lang wan, nanglitum kopi pusi neli labangso HS Thanbang channel kebonai ma, lapen labangso HS Thanbang channel along pen nanglitum kopi pisi thek ponlongji ma, lapen kopi pisi nangtum kelang ponlongji ma, labangso aputhak nangtum chinipo. Lasi non video le pangcheng ponlonang. Abang ke kopi pusi neli HS Thanbang channel kebonai ma labangso aputhak si ilitum nang kachingki chethan dam aphansi nanglitum lake tonglo. Labangso aputhak neli kethan dam abang ke HS Thanbang a-channel aputhak neli kopi pusi kebonai ma labangso alam neli kethan dam ke lapu-anlo. Neli kopi pusi labangso kopi inspire neliphan labangso HS Thanbang channel, HS Thanbang channel neliphan kebonai nangkok ma. Labangso HS Thanbang channel neliphan kebonai nangkok. Neli knowledge alam kethan dam atum kompik lang. Kompik lang ajoine si Karbi atum ke chinine-o, lapen awareness avedet tilo, lapen lahai awareness kavedet ti pen ajoksi Karbi atum akhei, Karbi atum akhei angbong penang nang an ke cheplang pada chememe me ason tame plangdet titi atum nangkok. Manghumeme titi ta aver ahormu tame itum aphan bhari bhari problem lason kethe ori titi itum aphan na keplang pidok ori titi. Labangso aputhak neli theklong pen neli ning ke-oi pen neli mahai paso pasi. Lapen neli mathalo, neli tame thek an ason pen labangso Karbi akhei atum aphan neli tame titi ni than than pon pute kelang atum an kelang atum chinipo. Lapen apar kelang an problem corruption nelitum Karbi Anglong ke-ong pen tame labangso atum tame isi ni komji. Asli itum labangso itum Karbi Anglong corruption ong ra adim ke ajat pot kali tame isi awareness labangso kethan abang avedet pusi ilitum lason corruption ong ra. Lasi labangso lahai lo sitame neli thek an pen nanglitum aphan kethanji aphan. Lasi nanglitum labangso channel nangkelang atum an ke nangtum mesen lo, nangtum labangso lapen apar sitame knowledge long pon bomlo. Lapen labangso channel along neli lason athak si awareness alam an neli kethek an ason an. Lapen apar sitame neli ri pon bomsi labangso lang pon bomsi. Nanglitum aphan kachingki chethan pen comments along pen nanglitum kachingki chethan pen labangso atengsi neli labangso channel than pon bompo. Lapen apar sitame akhei aphan, ilitum akhei aphan neli kachinghon do pen ajok. Ilitum Karbi akhei atum kesung kesung kepholo pute. Kachinine pen lason lason kepilpil kesung kepholo pute neli ta ning dukpik lasi labang. Hala pen tu pen kepijok kiji aphansi neli labangso channel bonai ponlo. Lasi labangso ba channel neli inut pen ke-un-e tame nanglitum ason nangtum cherap dun pute neli labangso channel aso se akeme keme abirta keme nangtum aphan, abirta keme lapen kenangsot kenangsot ason nanglitum aphan than pon thulong lang Karbi Anglong atum aphan. Lasi nanglitum neliphan cherap pon tu labangso channel tame nanglitum subscribe tu, channel subscribe pen video lang tu, video lang det pen neliphan comments along pidun tu lapen like pidun, comments along pidun, video comments along nangtum chingki chethan ponlongpo. Anke video along lason kosonsi bonai nai ma kosonsi ilitum Karbi arat atum aphan, student aphan, lo kecharli atum aphan, lapen lo kecharli atum aphan, akesar atum aphan, risomar atum aphan, korjang atum aphan, sarpimar atum aphan, ai atum aphan sitame isi awareness kethanji aphansi neli labangso HS Thanbang channel bonai pon. Neli labangso channel along neli kethan ponji ke neli methang, ili ke methang Karbi alam si neli than ponji. Lasi labangso along neli kethan chokche ili atum tame nanglitum neliphan nangliphan pakeng non, nanglitum labangso HS Thanbang channel tame aso se Karbi Anglong ta tame chethang phlup pen labangso Karbi arat atum laso HS Thanbang kena a channel nangkelang dun ber thekji aphansi labangso channel aphan tame chechuni rilo. Lasi labangso aputhak neli nana video pading om dilo lapen labangso neli labangso channel along nanglitum kaike tame dodun vernon, neli channel pen atum kaike dodun vernon, neli ke bonai ponji video along tum thek ponlongpo, neli labangso main point ke abang ke labangso abang ke non ove kimi atum aphan kosonsi klem nangji ma, kosonsi dam nangji ma, lapen isi awareness non pirthe athak ke kecheplang ason son dopik an labangso ai tame isi awareness kedoji aphansi neli labangso video bonai pon. Lapen neli un an pen ke pirthe adang Karbi atum sitame abang akhei atum le amena alam pen amena akhei atum aphan kachethan, lason athak kachethan kachimum athak si neli tame mena alam pen un an pen ke nangtum aphan research klem pensi, ri pensi, charli pensi nangtum aphan mena akhei atum aphan tame emena alam pen nanglitum aphan isi awareness labangso ason atame ke organization an day to day itum life along kai ke kedam akai along labangso kenangsot kenangsot alam an nelitum aphan thanponji. Pusitame labangso aphuthak neli ne baki un-elo si nanglitum nangcherap unvek tu, lapen pusitame kopi koson sita mena nanglitum ke pusitame comment section along pathan ponsi pi, neli phan.